A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo gorngv taux horm wuov joux waac wuov, nziex siang-mienh maiv nangc zuqc horm mv bei. Loz-hnoi mbuo fu'jueiv fai gox deix baan, mbuo faix ziangh hoc domh mienh hlopv gu'nguaaz juangv nyei wuov norm hoc wuov. Haaix zanc ninh hlopv gu'nguaaz daaih fatv deix douz-nzauc nor gorngv horm jorm oc, horm. Horm se bun cing gorngv dorh buoz mingh ziqv dangh douz bun ninh jorm mingh fai bun ninh nqaai mingh, naaiv se horm. Liuz maaih deix mbuo dorh wuov lui-houx ba'laqc namx jiex ndaangc mbuo dorh mingh horm dangh douz liuz zoux bun ninh siouv nyei, jorm nyei. Maaih deix gu'nguaaz-suangx mbuo nzox daaih, ndorn mingh mbuo liemh zeih mv haih noic duqv ninh nqaai, mbuo oix longc aqv nor, mbuo ziouc dorh ninh mingh horm jienv douz, bun ninh jorm daaih bun ninh haih nqaai. Mbuo gorngv horm, ninh mbuo Janx-Kaeqv gorngv hong oc. Hong se benx horm wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux gorngv waac cuotv qiex daaih haih zoux bun mbuo duqv hnangv mbuo gorngv wuov nor. Mbuo mienh ziex nzunc mbuo ganh mv jangx taux, mv baac mbuo hnoi-hnoi mbuo gorngv, nyungc baav mbuo zungv mv zeiz hnangv nor hnamv, yaac mv zeiz oix hnangv nor zoux, yaac mv zeiz hnangv nor funx. Mv baac mienh zanc-zanc gorngv mbuo, zanc-zanc dingc jienv gorngv mbuo, gorngv camv nzunc deix nor mbuo qiex jiez. Mbuo noic duqv mienh nor mbuo za'naaic gorngv, Zeiz nyei lorqc, yiem daaih hnangv nor lorqc. Maaih deix se longx, maaih deix se ciouv. Nzunc baav mbuo gorngv daaih se aeqv, zeiz nyei, daaih hnangv nor, hnangv nor nor maah. Se weic zuqc mienh gorngv camv nzunc daaih mbuo noic duqv mbuo yaac mv oix gorngv bun ninh muangx aqv nor, mbuo ziouc wuov la'guaih laengz qiex jiez jienv laengz mi'aqv oc. Meih mbuo oix hnangv haaix nor yaac duqv nyei, mv baac laengz ei jienv mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mienh se kungx gorngv hnangv, gorngv mbuo ganh, gorngv waac-waaic bun mbuo ganh muangx, hemx waac-waaic bun mbuo ganh muangx, zorqv nzauh nyei jauv dorh daaih ngopv bun mbuo ganh muangx. Yie nanv daaih ga'naaiv hngongx, yie hngongx gau daic aqv. Maaih deix gorngv, Yie naaic mv maaih banh zeic lorqc, yie naaic aav banh zeic yaac mv maaih. Fai yie naaic mv haih zoux, yie mv haih gorngv, yie mv haih mingh lorqc, yie mv haih mangc. Mbuo mv gaengh zoux hnangv, mbuo ziouc dingc mbuo ganh aqv gorngv, Yie mv haih zoux. Zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh meih dingc meih ganh gorngv, Yie mv haih lorqc nor, bun cing gorngv meih zorqv meih ganh nyei jouh waan nqoi, meih zorqv meih ganh nyei jauv dangv jienv waan la'bieiv ndapv jienv, wetv wuom-zuonx daaih nqenx jienv, zoux bun mbuo mv maaih qangx duqv hoqc aqv. Haaix nyungc mienh yietv gorngv mbuox mbuo, mbuo yietv haiz liuz mbuo gorngv nyei dauh joux waac, Ov, yie mv haih lorqc, yie mv siau. Naaiv se meih ganh patv, meih ganh dangv meih nyei jauv, mv zeiz mienh zoux bun mbuo. Maaih deix mienh gorngv oix bun mbuo zoux haaix nyungc mbuo gamh nziex daaih mbuo gorngv, Yie mv haih zoux lorqc, zinh naaic dingc mi'aqv gorngv, Yie mv haih. Yie fungc haih laeh? Fai mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc, Yie hnangv daaih nor haih haih laeh? Yie mv siau ov. Liuz maaih deix mienh gorngv, Yie naaiv butv-baengc mienh haih zoux haaix nyungc? Yie baengc hlo gau, yaac mv henv, yie mv noic mv duqv lorqc, mv siau. Mbuo hnoi-hnoi gorngv deix waac, se gorngv mbuo gorngv maac deix zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv, zoux bun mbuo nyei hnyouv, zinh naaic zorqv deix waac zipv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux jienv mbuo nyei nzungh, yiem jienv gu'nyuoz ndoqv nor, yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei ndoqv ndo jiex nyei dorngx liuz nor, mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic zinh naaic hnangv nor mi'aqv. Zinh naaic haiz mbuo ganh naaic haaix nyungc haih zoux, liuz mbuo ganh naaic haaix jangx mbuo naaic benx yietc dauh butv-baengc mienh. Haaix jangx lungh ndiev naaic haaix jangx mv maaih haaix dauh butv-baengc, kungx yie ganh butv-baengc haaix nyungc waac. Liuz nor haaix jangx lungh ndiev mienh haaix dauh haih maaih nyei, kungx yie ganh mv maaih hnangv. Weic zuqc yie ganh hnoi-hnoi mbuox yie ganh niaa, gorngv yie mv haih, yie baengc hlo haic, yie hngongx haic, yie mv maaih banh zeic. Naaiv meih ganh zungv gorngv dingc ziangx nzengc mi'aqv niaa. Liuz haaix dauh haih bungx duqv nqoi meih? Meih ganh zungv mv kangv bungx. Meih ganh zorqv meih ganh wuonx jienv gu'nyuoz loh, zorqv meih ganh dapv jienv ongx gu'nyuoz liuz mv kangv cuotv. Nyungc baav naaic mbuo gamh nziex jiex ndaangc, mbuo mv gaengh zoux, mbuo jaa-ndaangc gamh nziex. Mbuo gorngv nyei waac zinh naaic kungx gorngv daaih hangh jienv mbuo ganh hnangv. Maaih deix mienh hangh mbuo mv gaux, aengx liemh mienh hangh jienv. Meih haih lorqc, meih zoux mv duqv, meih mv siau. Ndoh mbuo mv gaux, aengx liemh mienh zorqv ndoh jienv. Mbuo mienh se mv maaih haaix dauh haih bungx duqv nqoi mbuo, haih tengx duqv mbuo, fai mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo hnyouv kuh yiem. Weic zuqc mbuo hnamv nyei sic, mbuo gorngv nyei waac ziouc benx koi jauv bun mbuo yangh. Hnangv naaiv nor mv zeiz kungx hnamv, yiem daaih baengc hlo nyei mienh, yiem daaih mv haih zoux haaix nyungc nyei mienh, hnangv nor hnamv hnangv nor zoux se benx ndau waac zorqv meih ganh weih jienv liuz mv bun meih ganh mingh haaix. Gengh zien mbuo mienh mv maaih haaix nyungc mbuo mv haih zoux, mv maaih haaix nyungc mbuo hoqc mv haih. Nyungc baav mbuo jiez gorn mbuo haih diqv dien, nyungc baav jiez gorn mbuo mv gaengh haih. Mv baac mbuo manc-manc hoqc, zanc-zanc muoqv jienv maqc deix, zanc-zanc nzamc jienv maqc deix, dieh hnoi mbuo gunv zoux gunv haih, gunv zoux gunv liouc aqv. Nyungc yie haih nyei lorqc, yie hiuv nyei. Yie hoqc liuz nor yie hnamv daaih yie haih nyei. Fai dieh hnoi hoqc dangh, hoqc dangh liuz mbuo ziouc hiuv aqv. Ih zanc mbuo mv gaengh hiuv, mv gaengh haih, mv baac yie oix hoqc taux haih. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv, mv zeiz haaix nyungc yaac baac mv haih lorqc. Ziang naaic liemh mv dongz buoz, liemh mv hnamv taux aqv. Mbuo gorngv nyei waac ziex nzunc mbuo zuqc caux mbuo ganh gorngv. Se gorngv yie haiz yie haaix norm dorngx mun, mbuo mv dungx hnamv gorngv, Ov, naaiv yie Benx hnyouv ga'naaiv baengc daaih mv bei aqv. Naaiv nziex oix zuqc aengx mingh lorz ndie-sai, nziex oix zuqc aengx mingh gaatv deix nyaanh, oix zuqc mingh lorz deix zinh daaih, bun ndie-sai tengx yie zaah dangh baengc. Meih haiz haaix nyungc baengc, haiz haaix nyungc mun yaac baac, yie dengv Yesu nyei mbuox, mbuox meih, meih mv haih daaih nyauv zuqc yie. Mv gunv meih laaix haaix nyungc, laaix jaan yuonh fai laaix mbungv fai laaix nziaamv fai laaix mbuo nyei banv youh haaix nyungc yaac baac, yiem mbuo nyei sin zoux gong mv henv fai zoux gong mv haih, hnangv naaic nor mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunh guangc mingh. Liuz yie oix jiez gorn zoux bun ninh henv nyei. Mbuo mienh aah, se gorngv mbuo ganh mv hoqc yangh jauv, mv maaih haaix dauh haih baav duqv mbuo. Se gorngv meih caux fu'jueiv, domh mienh longc noic nyei baav meih, ken meih, mv baac se gorngv meih hlo daaih, meih zueiz jienv ndau-ndau nyiemv, zueiz jienv ndau-ndau nauc, zueiz jienv ndau njoux-njoux njaaux-njaaux nyei maiv kangv jiez sin, meih hnamv daaih maaih haaix dauh haih tengx duqv meih nyei fai? Ga'nyiec nyei mienh jiex jauv mangc, ninh mbuo haiz meih qiex heuc, ninh mbuo daaih taux ninh mbuo haih baav dangh baav, haih ken dangh baav. Mv baac ninh mbuo maiv haih yietc liuz ken jienv meih yangh jauv. Mbuo oix yangh jauv nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc jiez sin, caengx jiez sin daaih mbuo ganh yangh jauv. Mbuo ganh longc mbuo ganh nyei zaux, longc mbuo ganh nyei cing-mborqc caengx jiez sin daaih. Mv gunv meih haiz kouv nyei mv baac seix zoux mangc gaax. Ziex nzunc hnangv mbuo beiv hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mv longx, lungh muonz zanc mbuo haiz sin maiv nangc kuh yiem, mbuo bueix jienv mbuo haiz sin jorm nyei, haiz kouv nyei, nzauh heix njang ndorm haih jiez sin mv baac mbuo nyei hnyouv mv nyiemc suei. Mbuo daaih hnamv gorngv njang ndorm yie haih jiex duqv sin nyei. Jiex daaih m'nziex nqorngv mun deix, maaih longh deix mv baac yie jiex nyei. Jiex daaih yie zoux gong siepv mv baac yie manc-manc zoux. Zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, manc-manc dongz jienv mingh, dongz jienv mingh hitv deix zoux ziangx gong sung deix. Yie oix hitv kuonx, yie oix zueiz fai yie oix bueix dangh, yie daaih manc-manc zoux. Ih zanc zoux jienv mbuo nyei gong manc-manc, haiz yangh duqv jauv nyei mbuo yangh jienv mingh, haiz buoz cau duqv nyei mbuo cau jienv mingh, haiz zoux duqv nyei manc-manc zoux, puotv ndau, puotv la'fapv, sortv mbuo nyei ga'naaiv, sortv ga'naaiv-mbung, fai zouv lai-hnaangx nzaaux yienv, mbuo manc dongz jienv mingh haih dongz duqv nyei, da'faanh longc qaqv nyei ndanc mbuo nyei nqorngv. Mbuo manc-manc zoux jienv mingh. Liuz mbuo ganh caux mbuo ganh gorngv jienv waac mingh, gorngv naaiv mbuo mv benx haaix nyungc, mbuo mv zeiz butv baengc mienh, sin zaangc mv nangc kuh yiem, mv baac dangh ninh longx aqv, yie zoux jienv mingh. Mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnangv nor gorngv nor zoux bun mbuo nyei sin zaangc nyei gu'nyuoz nyei ga'naaiv ziouc caux jienv mbuo lomh nzoih dongh hnyouv nyei borngz, lomh nzoih tengx jienv mborqv mv deix wuonh baengc, zoux bun mbuo ziang naaic mv zuqc bueix jienv ndau butv baengc aqv. Mbuo nyei kouv se yietc i buo hnoi jiex ninh nqorngv laangh laangh nyei mv nangc benx yiem, haiz kouv nyei, nqorngv hniev deix nyei, haaix jangx nqorngv-famv ziangh ndunh nyei nor mv baac, da'faanh mbuo mv nyiemc suei laengz buoz njiec, ninh ziouc mv haih duqv hingh aqv. Mbuo ziouc duqv hingh mi'aqv. Naaiv se yiem mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo ih hnoi daaih nyanc singx hnaangx, ndaangc oix nyanc oix zuqc hnamv gaax, dongh hnoi-hnoi mbuo ganh zoux dorngc, duqv zoux jiex daaih, oix zuqc za'gengh cing-nzengc. Duqv caux Ziouv juangc diex nyanc hnaangx, naaiv za'gengh longc jienv haic nyei. Dongh la'guaih caux doix nyanc oc, gengh zuqc dingc zuiz, laaix mbuo ganh bingx jienv yiem hnyouv. Longc ziex zuov hnyouv zauv daaih bun ganh, maiv maaih dorngx daanh. Yaac zuqc nduov ganh, ziouc taux yaac zuqc dingc zuiz. Maiv deix butv baengc, maiv deix zungv zuqc daic mingh, weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv la'guaih zeiz zorqv nyanc, gengh oix zuqc zaah mangc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv, nyanc naaiv njuov hopv naaiv norm zaamv, naaiv yie ganh liouh cuotv nyei ziangh, zuqc nyanc yie orv meih cingx duqv ziangh maengc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv, nyanc naaiv njuov hopv naaiv norm zaamv, naaiv yie ganh liouh cuotv nyei ziangh, zuqc nyanc yie orv meih cingx duqv ziangh maengc. Zuqc zaah meih maengc, Yesu gorngv daaih. Zuqc zaah meih maengc, Yesu gorngv daaih. Zuqc zaah meih maengc, Yesu gorngv daaih. Zuqc zaah meih maengc. Mienh muoz-doic mbuo, mangc baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo mienh gorngv cuotv qiex nyei waac mbuo zuqc gorngv benx longx nyei bung ndau. Hnangv mbuo jiez sin daaih, mbuo oix gorngv waac, mbuo mv zeiz yietv jiez sin daaih ziouc la'ngopv fu'jueiv, nqemh aanx yaac mv jiez sin, nqemh heuc ziex nzunc yaac mv dongz, nqemh mv maaih haaix dauh jiez sin daaih mbienv, mv maaih haaix dauh zoux gong, mv zuqc naqv mv zuqc mbiec, mbuo mv dungx gorngv deix waac. Naaiv se waac-waaic. Mbuo caux mbuo ganh nyei fu'jueiv gorngv waac mv baac mbuo mv dungx mangc gorngv naaic, mbuo ganh yungz daaih, mbuo ganh dorh daaih, mbuo oix hnangv deix nor nauc, oix hnangv deix nor gorngv ciouv yaac duqv nyei. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv ninh benx yietc laanh mienh dongh Ziouv bun daaih caux mbuo yiem, mbuo zuqc goux longx ninh. Mbuo caux ninh mbuo gorngv waac mv baac mbuo zuqc taaih ninh mbuo nyei. Gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo zuqc mangc deix ninh mbuo hmien, mv zeiz gorngv, gorngv mbuo ziouc gorngv, yie zoux maac, yie gorngv nyungc yaac duqv nyei. Se gorngv mbuo gorngv mv benx nyei nor, zoux bun fu'jueiv maaih dorngx mun, maaih dorngx nqemh mbuo. Biaux mingh haaix yaac mv haih biaux, mv baac ninh mbuo caux mbuo yiem deix kouv nyei. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac benx mv benx nyei waac nor, mienh mv oix caux mbuo gorngv waac. Caux mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, haaix zanc gorngv waac ziouc haiz kungx gorngv benx domh sic, buatc haaix nyungc faix nyei, mv baac mbuo dorh daaih zoux taux bun ninh hlo nzengc. Yietc norm ga'naaiv benx hnangv jangx la'fapv nor, benx hnangv jangx yietc norm se ziou faix nyei, mv baac mbuo dorh daaih zoux butv daaih hlo daaih benx domh ga'naaiv mi'aqv. Hnangv nor nor, haaix dauh caux mbuo nziaauc kungx haiz gorngv deix waac hnangv nor, dieh hnoi mienh simv duqv ndutv, mienh mv oix daaih caux mbuo, mienh simv mi'aqv. Mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo oix zuqc zorqv domh ga'naaiv gorngv taux bun ninh faix nyei, lomh mbuo buoz-ndoqv bieiv, lomh naaiv buoz-ndoqv dorn nyei bieiv faix nyei. Hnangv nor nor, nyungc-nyungc mbuo zungv haih jiex mingh, nyungc-nyungc mbuo zungv haih borngz duqv hingh nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo zoux mv duqv, mbuo mv haih. Mbuo mv dungx zengx mbuo ganh, mbuo yaac mv dungx zengx mienh. Da'faanh mbuo caux mienh gorngv, bun mienh nyei hnyouv kuh yiem, bun mienh haiz maaih qaqv nyei, oix zoux nyei. Mienh zoux daaih mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih mv nangc yaauc, mv baac mbuo mv mangc norm dorngx, mbuo mingh mangc dongh ninh mbuo zoux yaauc nyei dorngx. Maaih deix mienh longc nzengc qaqv zoux mv baac zoux duqv mbuo naaic hnangv. Nor mbuo oix zuqc maaih kuv waac caux ninh mbuo gorngv oc. Mbuo mienh nor nzengc-nzengc camv, caux ga'nyiec mienh gorngv nor nziex mbuo haih gorngv waac longx deix nyei mv bei, mv baac caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo haih gorngv waac hnangv deix nor. Gorngv waac longx daaih haaix jangx nyeiv nyei, haaix jangx maiv oix gorngv. Mbuo za'naaic caux mbuo ganh nyei hmuangv doic gorngv waac naaic, gorngv dongh waac beqv deix nyei, gorngv daaih ngaengc deix nyei nor mbuo haiz naaiv se benx mbuoqc tong nyei sic. Mv Mv baac za'gengh zien nor, mbuo nyei hmuangv doic mv baac qiemx zuqc mienh caux mbuo gorngv waac longx nyei. Ei mbuo ga'qiex gorngv, ei mbuo ga'qiex dau, haiz mienh hnangv nor gorngv daaih, yie daaih hnangv nor dau mingh, haiz mienh hnangv nor daaih, yie hnangv nor mingh. Mbuo maaih mbuo nyei waac dau nyei lorqc. Mv baac nzunc baav mbuo oix zuqc nyienz, oix zuqc gapv jienv nzuih nor, zoux bun sic zuov wuov jiex mi'aqv, mv maaih haaix nyungc waac. Mv baac se gorngv mbuo maiv nyienz, mbuo mv diev, mienh yietc joux daaih yie i joux mingh nor, mbuo nyei waac naaic nangv nyei. Yietc joux fai i joux mv baac dangh mbuo gorngv dangh nor ziangh aanx nyei, ziangh hnoi nyei mv baac gorngv dorng gorngv jomc, weic zuqc waac naaic ninh haih camv jienv mingh. Waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv liuz nor, ninh gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv lauh, gunv zoux gunv hlo. Jiez gorn nziex maaih biaa joux. Aav dangh taux mienh nyei normh, mienh dorh mingh gorngv benx 10 joux. Aengx taux ganh dauh nyei normh, yiem 10 joux aengx mingh taux 15, 20, mingh taux go deix nor nzunc benx 100 joux. Hnangv nor nor mangc gaax meih ganh yiem biauv, meih gorngv gu'nguaaz ziangh hoc meih hnangv daaih nor gorngv, maaih deix mbuo hemx fu'jueiv, nqemh fu'jueiv mv ziangh horngh, mv muangx waac. Mv baac gengh zien naaic gaax meih, meih oix fu'jueiv ziangh horngh muangx waac naaic se hnangv daaih nor zoux. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo mv dungx qaqv mingh gorngv mbuo mv oix nyei jauv, mbuo oix zuqc gorngv taux mbuo oix nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv ninh mv ziangh horngh, mv nyuoz ziangh horngh naaic zuqc hnangv haaix nor zoux, meih zuqc gorngv bun ninh hiuv daaih. Mbuo gorngv nqemh ninh mv muangx waac, hnangv naaic muangx waac naaic muangx haaix norm dorngx, oix zuqc hnangv daaih nor muangx. Mbuo oix zuqc gorngv taux naaiv, mv zeiz kungx mingh gorngv taux mv muangx waac, mv ziangh horngh hnangv nor zoux naaic mv hnamv aqv, mv oix aqv, mv dorh aqv, aav daaih yie guangc meih aqv. Dongh mv deix naaiv ninh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv mv baengh orn. Mv zeiz daan fu'jueiv, mbuo domh mienh mv baac da'faanh haiz nyungc waac maqc deix, haiz nyungc waac camv deix nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh waaic nyei, mv benx yiem. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, mbuo se daaih oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maengc se yiem ziex nyungc mbuo gorngv nyei waac, mbuo hnamv nyei jauv se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Hnangv nor mbuo hiuv gorngv haaix dauh mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo muangx liuz waac-jaax. Muangx liuz waac-jaax mbuo ziouc hiuv gorngv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Ging-Sou se daaih gorngv, heuc mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv. Se gorngv goux duqv mbuo hnyouv longx nor, mbuo nyei waac cuotv daaih, yiem mbuo nzuih cuotv daaih se benx kuv waac, benx longx nyei waac, benx kuv nyei wuom, beiv hnangv wuom-zingv mbeux ndo waac, wuom-kuv, wuom-cing, wuom-nzengc cuotv daaih bun mbuo hopv duqv nyei wuov nyungc wuov. Liuz nor, mangc gaax ih hnoi meih ganh jiez sin daaih meih gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac? Aav dangh meih haiz meih caux mienh gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac? Fai aav dangh haiz mienh mborqv waac daaih caux mbuo gorngv, meih caux mienh gorngv nyei waac benx haaix nyungc waac? Fai ih jaax hnoi mbuo mangc Janx camv, mbuo zuotc Janx gorngv nyei waac, maaih deix waac se benx mv benx muangx nyei waac, mv baac mbuo gorngv cuotv daaih. Gorngv cuotv daaih se tengx mv zuqc haaix dauh, zoux bun mbuo ganh haiz jangx mbuo guai nyei haih gorngv deix waac hnangv, mv baac gengh zien mv maaih haaix nyungc mueix. Tengx mv zuqc mienh nyei waac mv dungx gorngv. Waac se yiem mbuo cuotv mingh, mbuo ganh haiz. Da'faanh yie gorngv yie benx baengc hlo nyei mienh, da'faanh yie gorngv yie se benx ndo waac mv maaih banh zeic nyei mienh, da'faanh yie ganh yaac aengx gorngv yie ganh se benx yietc dauh hngongx nyei mienh, yie ganh se benx yietc dauh mv haih zoux haaix nyungc nyei mienh, yie ganh se hnamv daaih daaih daic duqv longx aqv, mv nzunc nor mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux aqv. Da'faanh mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo nyei sin zaangc ziouc za'naaic benx baengc. Mbuo nyei sin zaangc ziouc za'naaic haaix jangx qaqv haih nzengc nyei wuov nyungc wuov nor. Ninh oix ei jienv mbuo nyei waac weic zuqc mbuo nyei sin zaangc yiem gu'nyuoz dongh mbuo mangc mv buatc nyei, caux jienv ga'nyiec mbuo mangc duqv buatc nyei, yietc zungv haiz mbuo gorngv nyei waac. Yietv haiz liuz ninh ziouc oix ei jienv zoux. Yietv haiz liuz ninh mbuo ziouc mingh aqv. Yietv haiz liuz ninh mbuo ziouc gan jienv mbuo nyei waac, bun ninh cuotv daaih zien nyei hnangv nor. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor zoux se hoic zuqc mbuo ganh, aav dangh aengx hoic zuqc mienh. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv nor gorngv bun mbuo ganh, zanc-zanc hemx mbuo ganh, maaih deix fu'jueiv mbuo gorngv nqemh ninh mbuo hngongx haic, hngongx haic. Gorngv camv nzunc daaih, ninh mbuo za'gengh haiz ninh mbuo hngongx haic, ninh mbuo mv haih zoux nyungc. Hnangv naaiv ninh mbuo laengz benx ga'naaiv hngongx aqv. Yietc seix mienh daaih haiz ninh mbuo benx ga'naaiv hngongx. Maaih deix gorngv ninh benx ga'naaiv waaic, mv ziangh horngh. Ninh za'naaic yietc seix mienh jangx jienv gorngv, yiem daaih ga'naaiv waaic, yiem daaih ga'naaiv hngongx. Diex hnoi yie zoux sic mv benx, yaac mv benx nyungc weic zuqc yie daaih benx ga'naaiv waaic. Da'faanh yie hoqc nyungc mv haih, yie mv hoqc aqv, yie mv zuqc hoqc weic zuqc yie se benx ga'naaiv hngongx. Dongh mv deix naaiv laaix mbuo gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv waac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo gorngv cuotv daaih ceix duqv zuqc mienh nyei fai, ceix duqv zuqc mbuo ganh nyei fai. Mbuo ganh yaac qiemx zuqc kuv waac, mienh yaac qiemx zuqc kuv waac. Yie ganh yaac oix zuqc buang waac bun yie ganh. Yie ganh yaac zuqc tov Tin-Hungh nyei fuqv nzie taux yie ganh, nzie taux yie nyei hmuangv doic, nzie taux mbuo hiuv duqv nyei mienh, nzie taux mbuo buatc nyei mienh. Hnangv nor maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc gorngv, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih weic bun mbuo nyei sin zaangc hiuv duqv gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc. Ih zanc mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo zuqc ginv jienv gorngv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Ziex dauh mienh muoz-doic, mbuo gorngv nyei waac benx yungz mienh, yungz ganh, yungz hmuangv doic nyei waac oc. Liuz jiex ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zoux da'nyeic, laauc luic la'nyauv gueiv yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv gunv mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, maanc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv gunv mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.